Salat û silavên xwe rasterast dişînim ji temaşevanên ku niha li ber ekranên TRT Kurdiyê ne bînerên dema fitarê bernameya dema fitarê û ser çavê min ser serê min re hatine bernameya dema fitarê. Dema fitarê li ber Gola Xelîl Rehman li bajarê pêxemberan her wiha tê hemberê we. Di rewşa rojiya we nizanim gelo çawa diçe. Îran her wiha êdî rojên rehmetê ber bi dawîbûnê ve diçe pêxemberê me her wiha diyar kiribû vê yekê. Gotibû destpêka 10 rojên ewil rojên rehmetê ye. Hêvî dikim di nav xêr û bereket û hesenatê de derbas dibe. Bêguman dema ku rojî tê ew nesîhetên dê û bavê min wisa dikevin hişê min hinek ciya hinek wextan ku ji min re nesîhet kirine dema ku ez destê xwe davêjim ez piyê xwe davêjim derekî ez ê hereketekî ehwalekî tiştekî bikim nesîheta diya min ya bavê min Yên kesên ku ez qedr û qîmetê didim wan ew nesîhet dikevin bîra min. Yek nesîhetek heye ku divê weke bibe îdî wek çîrokekî ye, wek menqibeyekî ez ê ji we re bêjim, divê ev nesîhet bibe jiyana we de ji her wa ve ders û fersendek. Yek ji wan nesîheta ye ku mêrkekî axtiyar e, Dibêje ez ê herim bixebitim, bişxulim ji xwe re. Ew xanima xwe tenê ne. Dibêje ez herim bişxulim, ez ê pere qezenc bikim. Radibe ji welatê xwe, memleketê xwe terk dike, nêzîkê 30 salan dixebite. 30 sal dixebite, dixebite, pere jî qezenc dike. Nêzîkê 3000 dînar, 30,000 akçe, em bêjin 30,000 zêr qezenc dike. 30,000 zêr qezanc dike, di kervanê de ew ê were mala xwe, kervanê de siwar dibe, dibêje xwe perê ku min qezanc kiriye, têra min dike. Evê perê ku qezanc kiriye di di kerwanê de derekê radiweste kerwan, li wê derê yek gazî dike. Dibêje yek nesîhetekî bi hezar dînarî. Yek nesîhetek bi hezar akçe ya jî em bêjin zêrekî. Ya mêrik dibêje ev çi ye? Ev welatekî bajarekî çawa ye? Ez 30 sal xebitî me min hewqas pere qezanç nekiriye. Evîna yek nesîhetê çawa qezanç dike dibêje meraq jî dike meraq jî dike li ber da diçe û tê. Hêla dibêje min 30,000 Axçe 30,000 pere min qezanç kiriye dînar ez ê hezar bidime tişt nabe ya ku heqeten demekî tiştekî muhîm e ev nesîhet. Dişe cem wî dibêje ka ew çi ye wê nesîheta ku tu bi hezar lîre hezar dînarê tu didî. Dibêje ka perê hezar dînarê bide mêrik hezar dînar didê jê re dibêje ku di qederê de çi hebe wê ew bibe. Nesîhet ev e. Ev e nesîhet wekî din wekî din. Wala ev e, nesîhet ev. Heyla dibêje me mala xwe xira kir, hezar dînarê me çû. Wext ser de derbas dibe wek bêjin saetek du saet ser derbas dibe di kolanekî de diçe lê din yekî jî gazî dike bangî dike dibêje yek nesîhetekî bi hezar dînarî yek nesîhetekî bi hezar akçê. Allah Allah ev dibêje memleketekî çawa ye ya herkes bi vê ew kê pere qezanç dike. Tabii meraq jî dike meraq dike meraq dike diçe cemî dibêje wala ez Ez pere bidimê hezar dînar ew ê têra me bike ya. Ez ka bidimê heqete belkî tiştekî muhîm be. Wê perê hezar dînar dibêje ka çi ye nesîheta te? Mêrik jê re dibêje kî dil ji kî hez bike, ji kê hez bike ya xweşik ya delal ew e. Nesîheta duyemîn ev bû. Ya dibêje ev e ev çi ye ya ez çawa çêbû vê nesîhetê ji xwe ez zanibûm filan virda ha wirda laqê yekî dinê tê ew jê dibêje yek nesîhetek Bi hezar dînarî, bi hezar aqçeyê basa wisa dike, bangî dike, ya dibêje ji xwe em ketine, em mahv bûn, ji xwe malik me xirab bû, ji xwe perê me tev çûn, hema bira ev jî here. Dişê cemî dibêje ka hêla bêje, ka nesîheta xwe tu bêje, çi ye nesîheta te çi ye? Mêrik jî jê re dibêje ku tu karek bi ecele çênabe. Nesîhet ev e. Tu karek bi ecele çênabe. Her tişt wextî wî heye. Ay lo difikire dibêje ax çû perê min tev çûn. Vir de wir de hat difikire lê dinêre ku qelebalixek heye însan teve ber wek bîrekî ba tev civiyan hevdu çi biye xêre filan bêvan dibêje wala cinawireke di nav vê bîrê de heye. Dibêjin ku gelek zêr jî di wir de hene di nav bîrê de hene kî dikeve wê derê sax dernayê. Gotina pêşî, nesiheta pêşî dikeve hişê wî. Di qederê de çi hebe wê ew bibe. Bêje ka ew kin radike benik xwe berê xwe berê xwarê dide, diçe cem wî cinawirî. Diçe wê derê cinawir wî digire. Li ber cinawir. Qîskeka wisa delal wisa xweşik heye li cem şeqê dijî beqek heye beq. Dibêje ez ê te yan te bixwim yan ez ê te serbest berdim. Ez ê pirsekî ji te bikim. Heke tu bersiva min tu baş bidî bi dilê min bidî ez ê te berdim. Heke tu ne bernedî tu nedî ez ê ez ê te bixwim li vê derê. Dibêje deka pirse. Tabî wisa ditirse deka cinawerek were ber cem meriva meriv jî bitirse. Dibêje vê qîskê delal e, qîska ka wisa xweşik e, wisa delal e, yan vê beqê delal e. Tam ew ê bifikire teq nesîheta duduyan dikeve. Nesîhetan duduya dikeve hişî wî. Çi bû nesîheta duduya? Dil ji kî hez bike ya xweşik ew e. Vê bersivê dide ji cinawir re. Ta vê bersivê gelek xweşa wî diçe. Kî heta niha hatiye ketiye wê bîrê, her kes bi wê cinawerê dîtiye gotiye Vê qîskê delal e, wê bersivê wê daye, canawer jî aşiqê çavê beqê bûye. Aşiqê wê bûye. Dilê dilê canawer ketiye beqê. Ew jî vê cewabê de dibêje aşte re zêr hewqa zêr û wî berdidin û wî dikişînin bi wê heyecanê bi wê kelecanê bi wê keyfê radibe diçe cem mala xwe diçe cem mala xwe tam lê dinêre li ber xanima wî xortek heye li ber wî rûniştiye ber hevdu rûniştiye sohbetek germ dikin. Dibêje hawar e, 30 sal ez dişxulim xanima min belkî 20 ku ez mirime tam radike kêra xwe derdixe ku ê here wî bikuje nesîheta sêya dikeve bîra wî. Ti karek bi ecele çênabe. Dibêje sebir ez ê sebir bikim diçe dibêje hermet ev kî ye? Dibêje dema ku tu çûyî ez bi hemil bûm ev kurê te ye înê mezin bû. Di vir de sê tişt bêguman girîng in. Ca nesîheta da bêguman yek şexsiyetek di wêje edebiyata kurdî de gelek kurdê zarokên kurda fêr kiriye. Ew jî Mala Xelîlê Sêrtî ye bi Neclül Enamê her wiha meriva hînê nesîhet û şîreta dike. Binêre ez hevokeka wî ya di Neclül Enamê de ez bixwînim ji we re. Xwedê ev teamê di xweş dane te digel av û fêkî û libasê li te. Li ser zadê rûnê bi terzek edeb piyê rastê rake razî ne çep. Îro me behsa Mela Xelîlê Sêrtê bikin, jiyana wî, berhemên wî, her wiha şexsiyet û kesayeta di nav edebiyata wêjeya klasîk de. Em ê behsa wê bikin, bêguman di warê sinnet û Quranê de jî. Îro mêvanê min akademîsyen Macîd Sevgîlî ye li gel sohbeteka xweş heta dema fitarê. Kerem kin. Bernameya dema fitarê dest pê kir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي. من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب. واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام. إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى. لم نجعل له من قبل سميا. هو الأول والآخر والظاهر والباطن. وهو بكل شيء عليم. يوم لا ينفع مال ولا بنون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. صدق الله العظيم. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك رسول الله. الصلاة والسلام عليك حبيب الله. الصلاة والسلام عليك نبي الله. Dîsa û bixêr hatin serçavêm ser serêm re hate bernameya dema fitarê. Heta dema Rihayê ya fitara wê em ê li gel hevdû bin. Heta ku ji destê me re hebe, destê me hebe, heta wê demê em ê muhabbetê, bereketê, xêrê bi hevdû re parve bikin û her wiha em ê bilind bikin. Armanca me bi vî rengî ye. Hêvî dikim ku hûn ê jî ji bernama me hûn ê jî feyde werbigirin. Hêvî dikim. Îdî hêdî hêdî rojên rehmetê jî kêm dibin. Malûm e bêguman. Pêxemberê me ku dibêje destpêka wê rehmet nîvê mexfîret û axira wê dawiya wê jî ji rizgariya agirê cehennemê rojên rehmetê êdî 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 xilas dibin. Dîsa jî fersend heye. Dîsa jî fersend heye ku meriv xwe xilas bike ji agirê cehennemê xwe xilas bike, meriv tobe bike, meriv Quranê bixwîne, meriv di nav xêr û bereketa ya Remezanê de derbas bike. Hê jî wextê meriva heye. Hêvî dikim wî jî di nav xêr û bereketê de vê rojiya xwe Remezana xwe derbas dikin. Hêvî dikim di vê bernameyê de jî em ê xêr û bereketê li vê derê bilind bikin. Armanca me ew e. Min destpêkê de behs kir, em ê hinek behsa sinetê bikin, hinek behsa Quranê bikin. Bêguman di van heyamê dawî de van axaftinên ku dibêjin însanê ku mesela dertên dibêjin sineta pêxemberê me yani sinet yani kî gotiye ne bellî ye, Buxarî gotiye, Mislîm gotiye guh nedin vana, guh bidin Quranê. Gotegoteka bi vî rengî, bi vî awayî derkete belav bû. Em ê ser vê yekê jî xeber din bê ka bingeha wan çi ye û sunneta pêxemberê me di Quranê de çawa hatiye gotinê, bi ayetan çawa hatiye gotinê yek bi yek em ê aşkere bikin. Ew kesên ku van gotegotan, van nîfaq û van em bêjin nifra derdixin înşallah di vê dawiya vê bernameyê jî ew ê vana xilas bibin. Ev yek. Ya duduya, malûm e min destpêkê de jî got, Mala Xelîlê Sêrtê heye. Mala Xelîlê Sêrtê ku ji bo zarokên me nesîhet û şîretan daye li kitêba Neclul Enamê de. Min hinek destpêka wê de jî helbet wek helbestekî jî xwende ku ji zarokên me re ew wek bêjin zarokên me Kurdan re nivisandiye. Îro neviyê Mala Xelîlê Sêrtê mêvanê min e. Macit Sevgîlî akademisyen. Hêja em tu bi xêr hatî. Xwedê ji we razî Ser çawa re hatî. Tu baş rehet înşallah. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Hûn jî baş inşallah. Mala te ava be rojî çawa çe di vê naberê de tu Sêrtê bixweyî? Valla ez Sêrtê sekinim, ez zanîngahê Sêrtê me, beşa îlahiyatê de. Xwedê rojî xweş e, elhamdülillah baş diborî. Îro jî min ji malê re got, min got beriyê sê çar sal ku em me rojî digirî kelekelê germê de. Belê. Me îdare nekir, em çûne welatê jorê Serhedê Tetwanê. Tabii ji xaçe vê dikevî honikayê de dikevî ew kê ji xaçe xweştir bî elhamdülillah. Lê rojîtî li malê xweş e. Ku mirov derkevî seferê, mirov sêrtê were Urfa, şik zehmet çê bî. Îro zehmet bû çê ji te re. Tabii seferî illahî Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotiye es seferu qit'atun minel ezab. Seferê de welew kî mirov sihet bibînî, mirov ciya bibînî jî illahî ew meşeqet tabii tê de heye muhaqqaq. Niha ev der Urfa vê Sêrtê jî ciyên wisa bi alimên xwe navdar mesela Tillo heye. Ez bawerim niha di Remezanê de ew der jî gelek gelek tije dibe. Te mekanê me çawa dîte? Vê derê çawa ye? Mekanê we gelek xweş e. Bîna meriva der tê ya. Ciyekê mubarek e, hem şînayî ye, hem av e, hem ciyê ilm û îrfanî ye. Urfa ji xwe çawa ku Ustad Bediüzzaman dibêjî kûç û kevirê wî, axê wî her tiştî mubarek e. Urfa û xelkê Urfa jî Xwedê ji wan razî be înşellah. Ciyê we jî zaf xweş e û xebatekê xêr dikin. Xwedê Teala xebatê we bidewimîne înşellah. Û Remezanê we jî rojê me hemiye û ümmetê Muhammed hemiye mibarek be înşellah. Te got rojiya min xweş derbas dibe herhalde tu tu paşî vê tiştê wek bêjin ji meriva re nabêjî hene. Wellahî Tu bi xwe bikar tînî. Ê malûm navberê iftarê û paşî vê ne ne gelek e. Wellahî ez paşî ez zaf tiştek naxwim. Carna em wisa Ku hebî hinek çay û pêre mast û hebî zebeş û çitê saet xwe bê belê xweş e yani dunya xweş e ne germ e. Mirov pê aciz nabî yani. Macit Hoca mesela li cem me ew qelî heye. Qewirme. Belê. Qewirme mesela paşîvê dixwin. Paşîvê. Paşîvê em dixwin. Yani hem qewirme biçek bê rûne jî qewirme ku em dikin. Mesela ku wî dikelînin yani. Em di paşî vê de ba xusûs em wê dixwin ji ber ku meriva çî jî zêde nake birçî jî zêde nake. Qelî heqê tên nake. Yani qelî ez mesela vê der ez qelî naxwim. Wala ez paşî ve de ez heta ku ji min tê ez tê sivik dixwim yani mesela goşte û çê wisa naxwim ez na mamosta ez zanim ku ez bixwim ez ê têm bibim. Belê. Ez tê wisa dûr dikim ez tê sivik heta ji mimkün tê sivik ez dixwim. Ê baş e mamosta tu ser çavê min ser serê min re hatî dubare. Di van rojên dawî de we sempozyumek li ser Mela Xelîlê Sêrtê jî we ava kir, ez bawer im. Belê belê. Ca qelema we jî kete destê min. Wallahî. Uluslararası Molla Xelîl El Sêrdî sempozyumê 4 û 6 Gulanê de bû. Erê. Ez tiştek bêjim xeberê we birî. Wallahî vî sempozyumê yek ji wanê ku düzenleme kurulu çawa dibin yek jî ez bûm. Lê belê vekî ev qelem destê min de tune. Çawa gaştiye te wala helal ji te re. Ev gîşte min ji ber ku ez jî hezkiriyekî Mela Xelîlê Sêrtê me Xwedê jê razî be ku di medreseyên me Kurda de kitêbê wî di kitêbên rêzê de Neclul Enam heye mesela. Belê. Dema ku feqîtiya me de me jî her em di wê kitêbê de derbas me wê kitêbê jî xwende. Lê wê mesaja wî ya rast Piştê ku sala sera derbas bû hêja hêja hîrî de meriv fam dike. Me behsa Mela Xelîlê Sêrtê kir. Dijî neviyê Mela Xelîlê Sêrtê. Her wiha gelek xebat jî hene. Hinek pirtûkî baxusûs ê ku destxetî wî jî te ji bo programê te hanî ji me re. Tu piçek em behsa Mela Xelîl bikin ku em zanin ku sala 1750 51 de hatiye dinyayê û diçe û gelek deveran Dixwîne, medreseyan de dixwîne, paşê tê Sêrdê. Sêrdê Mela Xelîl aslê xwe dibêjin neslewî yanî ev tebeqat. Tebeqat ev ê ku behsê jiyana van alima dikin. Dibên Sultan Şêx Mûs heye. Sultan Şêx Mûsê me yê Mêrdînê. Belê kum roj Diyarbekir çe Mêrdînê. Malûm e li wê derê eger Sultan Şêx Mûs wisa hes dikin xelkê wê derê. Keçikê ku dibî navê wan Sultan datînin. Û kurkê ku dibî navê wan jî Şêx Mûs datînin. Bên Seydê Mela Xelîl neviyê wî ye. Ji wê derê hatine hêşetê berê spî heye min ê perwarî xasxêr dibêjin. Belê. Ji wê derê çûye Hîzan, wê derê maye. Hîzan Gulpîk. Gundê Gulpîk maye. Bab û bapîrê wî Mela Xalid, Mela Huseyn û babî Mela Huseyn û bapîrê wî Mela Xalid. Belê. Wê derê Kolat hebûye, gundekê Hîzan e. Li wê derê bûne. Seydê Mela Xelîl xwendinê xwe yê medresê destpêkê de ji babê xwe Babî gelek jê hez kiriye, wî teşwîqê medreseyê kiriye, wî teşwîqê xwendinê kiriye. Seydê Mela Xelîl li balê xwendiye û babê wî ji bonî ku xweynî çi ji destî hatiye şefqete ku merhemetekî ecêb pê re hebûye bi Seydê Mela Xelîl re. Heta wisa çêdibû ku Seydê wî jî dawetê xwarinê dikir û pê re eleqeder dibû. Xwendinê xwe destpêk be babê xwe xwendiye. Mela Hesê. Belê, li Gulpik Gulpîk. Belê. Gundekê mezin e Hîzan e. Berê du sê meh zaningeha Wanê Hasan Xoca ye Profesor Hasan Çiçek ew jî me dawet kir me hîzan panelek çêkir. Her yekî me behsa alimê hîzan kir. Malum hîzan jî dibêjin ciyê alima wî şeklî meşhûr e. Yekî behsa Bediüzzaman kir, yekî behsa Feqîhê Teyran kir, yekî behsa Seyid Sıbetullah Erwasî kir, yekî behsa Şeyh Abdurrahmanê Tağî kir. Min jî behsa Seydê Mela Xêr kir wê derê jî. Wê derê xelkê Gulpîkî pismamê me hat me zaf kêfxweşî ji me re da. Seydê Mela Xelîl li wê derê xwendiye û ciyê cuda li heremê deverê ciyê cuda xwendiye. Mesela li Miksê xwendiye, li Ewkê xwendiye, li Miksê xwendiye, navê çi ye? Kewa, Gewaş xwendiye, Kufra xwendiye, Kufra navê Şirwanê kevin e. Li wan dere xwendinê xwe dewam kiriye, hatiye li Helenzê xwendiye, Sêrtê xwendiye, Tilo xwendiye, çûye Xoşabê xwendiye. Yanî jê tê fêmê ku gelek ciye geriyaye. Belê. Paş dawiyê de tête ewkê. Amîdê vêga li başûr ew jî. Belê belê başûrê. Qezaya Dohokê ez var. Nehiyeye Dohokê. Belê belê. Di wê derê medreseyê Qubahan heye. Vêga resmê me re heye medreseyekê wextê xwe de medreseyekê ecêb û xerîb bûye. Belê. Bên piştî Ezherê Misrê medreseyê herî pêş û tehsîl zêde li wê derê bûye. Got li wê derê bûye ku seyde û xwendekar ji Iraqê, ji Îranê, ji Tirkiyê gelek çûne li wê derê xwendin medresê Qubahan. Li wê derê Allahu alem wî rojî lê nêre odeyê wî belkî 200 heb ode hebûne. Wî demî ev tabii tiştekî mezin e yani her wekî zanîngehekê üniversiteyekê mezin e. Li wê derê miftiyê wê derê miftiyê Mele Mehmûdê Behdînî dibêjin. Miftiyê Amidî ye Mele Mehmûdê Behdînî ew jî xelkê Behdînî navî heremî ye malûm. Îcazê xwe ew Seydê Mele Yehyê Mizûrî ji balê distîn. Seydê Mele Yehyê Mizûrî jî gelek meşhûr e. Kitêb û berhemê wî gelek zehf in. Ji xwe li milê me Bakur ne wisa Bakur Seydê Mele Xelîl meşhûr e. Li wê derê jî Seydê Mele Yehye Mizûrî meşhûr e. Îcazê xwe yê ilmî ku em bêjin ê medresê vî şekil distînê. Em texmîn dikin demek ku medresê Qubahan bûye Musulê Şêx Ehmedê Reşîdî hebûye. Yek ji pîrê terîqê Qadiriye, yek ji mezinê jê re dibêjin Qutb Şêx Ehmedê Reşîdî. Çe wê derê. Çe wê derê li wê derê seyr û sulukê xwe ku em dibêjin seyr û sulukê tesewufê ku terbiye nefsê xwe terbiye û teskiye dikin. Vî şeklî xwe li wê derê seyr û sulukê xwe yê tesewufê jî temam dike. İcazetê xilafetê tesewufê jî jê distînê. Hêja em di vê navberê de dikarî wan pirtûka jî bidî min. Ez nîşan bidim. Destxetên yên Mela Xelîlê Sêrtê liha di destê me de destxeteka heqeten taybet e. Ev ê destxetê jî belkî ez bawer im cara yekemîn hûn ê niha bivînin. Belê. Ev destxet jî. Bismillahirrahmanirrahim. Ez ê piştî van hinek bi şe bi helbest ez ê bixwînim ji we. Ev nabe nisîbê herkesî ku bikeve destê herkesî. Ma mamoste Macid ev orijînal e? Ev destnivîsê Sêdê Mela Xelîl bi xwe ye orijînal e. Li vî li qubahan dema ku xwendiye li wê derê nivîsînî cihê de qubahan nivîsandiye. Tê de şi'r helbestê tirkî helbestê erebî û bi kurdî zimanê kurdî derheqê şêxê xwe Şêx Ehmedê Reşîdî nivîsandiye. Mamoste em niha jiyana Mela Xelîl li Sêrtê em dibînin. Yani tişteke mesela xusûsen tiştê heqeten kêfa min zaf jê re tê. Yani malbatên gelek alim û şêxan em bêjin ê ku rabûne û mora xwe li dîrokê xistine demekî mesela tesîr kirine. Yani neviyê wan, nevîçirkên wan li pey wan neçûne. Mesela nebûne ew jî nebûne alim. Lê maşallah malbata we ku baxusûs her wiha cenabê te jî gelek xebata xizmet dide ji bo Seyda Mela Xelîlê Sêrtê. Malbata we jî gelek alim seyda tê de hene. Yek ji wan mesela Sibxetullah Sevgîlî ye. Xwedê bike nesîbe wê jî roja bazarê bibe mêvanê min. Hêjayê min ez niha vê meraq dikim. Niha malûm e pirtûka wî ya ya herî bi nav û deng yani em ya jî em bêjin em zanin ku 24 heb berhemên Mela Xelîlê Sêrtê hene. 24 25 hene. Yek ji wan ew e ku ew jî Neclül Enam e. Neclül Enam Temaşevan belkî ew kesên ku di riya wan di medreseyê de derbas bibe zanibin ê ku derbas nebe ji wan bêjim, ji bo wan bêjim. Medreseyan de meriv heke kesekî ku here biçe medresê îlla divê Neclül Enama Mela Xelîlê Sêrtê bixwîne. Ji bo zarokan nesîhet û şîret e. Min destpêkê de ji hene xwende binê gotiye çi? Bixwe tu ji bo qeweta taetê ne bo lezzet û kêf û pir şehwetê. Çi xweş gotiye. Ji bo xwe hevalan peyda bike, ji bo xwarinê paşê dest pê bike. Bi van şîretan dest zarokên Kurdan xwastiye ku fêr bike. Jiyana wî jî ku ez niha 24 heb Tebsîretul Qulûb, Tefsîretul Axirul Îla, Sûretul Keyf, Mînhacus Sîtet gelek gelek hene. Jiyana Mela Xelîl Sêrtê bêguman di nav ilmê de, di nav em bêjin sinneta pêxember de, em di nav aliman, di nav tiştên baş de derbas bû. Belê. Ca dibînin ku di ser sinnetê jî nivîsandiye. Şer'î wî jî hene, manzûmeyên wî jî hene. Dema ku mesela tu bi xwe neviyê Mela Xelîl Sêrtê serbilindiyeka mezin e ji bo merivan wisa. Belê. Ku meriv niha em bêjin behsa kalê te dikin di vê bernameyê de. Belê. Bêguman ji bo me Kurda jî serbilindiyek e. Belê, Soane Seydê Mela Xelîl we behsa we qala du tişta kir. Ez vêm serî hinek xeber bidim. Yek Nehcûlena ê doye pirtûkê wî. Pirtûkê wî heta niha digotin 25 hefe ye. Heta siha jî dijimartin. Belê. Lê çawa we behs kir cenabê ev sempozumê ku wî paşî de kitêbê wî yê cuda ku heta niha mextût bûn destnivîsî bûn hinek kitêbê wî dî jî hatin dîtin. Elhamdulillah hatin. Vêge niha kitabî 40 heb kitêbê ku nivîsandiye çila boran. Maşallah. Tabii çila boran. Seydê Mela Xelîl em bêjin wekî İmamê Xezalî çawa ku ansîklopedîk müellifekî ansîklopedî yani her beş de nivîsandiye Seydê Mela Xelîl jî wiha renge nivîsandiye. Seydê Mela Xelîl tefsîrê de nivîsandiye, tecwîdê de nivîsandiye, hedîsê de nivîsandiye, fiqhê de nivîsandiye, usûl fiqhê de nivîsandiye, îstîara, kelam, mantiq eme û bêjin kî em beşe ulûmê dînî ye Hemiya de Seydê Mela Xelîl nivîsandiye. Nav van de nav van de tabii ki Nehcül Enam nav xelqê de nav gelê me de zêdetir tê zanîn. Sebebê wî jî yek ji bo ku zimanê Kurdî hatiye nivîsandin. Seydê Mela Xelîl ji xeynî Nehcül Enamê jî tecwîdê wî yê Kurdî jî heye, hinek kitêbê wî yê pirtûkê wî yê Kurdî jî nivîsandine hene ama egleb berhemê xwe bi Erebî nivîsandiye. Lewra wî demê Erebî her wekî zimanê bilimsel ew bûye. Taybetî Nehcül Enamê ev e. Hêja me de tişekî bêjim. Mesela tişekî wisa bi kurtasî tu bersivan bidî. Ev dema Neclül Enam dikeve kitêbê rêzê, dikeve dikeve medresê. Çawa çêdibe acaba? Çîrokeka wê heye? Yani pirê bi qedr û qîmet e Mela Xelîl. Loma bi qedr û qîmeta wî berhema wî dixin medresê. Sebebê wî ev e. Yek Neclül Enam çawa me got manzûb, nazimkî, şerkî. Uslûbeke gelê li hev hatiye, gelê gelek rehet e. Zimanê Kurdî ye. Seydê Mela Xelîl hatiye naskirin lewra li heremê me ji Sêrtê dest pê bikin heta Iraq, heta Sûriye, heta vêge Stenbolê jî îcazeya seda 95 95 hemî digihîn Seydê Mela Xelîl. Yani ev îcazê medresê heremê me. Eme ku mirov veke wî silsileyê binêrê Seydê Mela Xelîl malbatê wî de illayê sê çar heb hene. Yani hemiya me teftîş kiriye, me lêkolîn kiriye. Norşên, Çoğreşî, Oxîn, Diyarbekir, Urfa ke kîjan medresê meşhûr û bela hebûye, giring hebûye hemiya de Seydê Mela Xelîl heye. Ji bo wê tabi qedr û qîmetê Seydê Mela Xelîl heye. Sebebekê dî, sebebekê ji bo Nacûl Enam ke medreseya de çime bela yek jî ev e. Lewra Nacûl Enam eqaîd e. Belê. Eqîde ye. Eqîde ji her tişt muhimtir e. Lewra eger eqîdê mirov rast û durust bî, piştî wî ew tiştê mirov jî tê rast bî. Eqîde baweriyê Xwedê ye. Eqîde sifatê Xwedê Teala ne, îman, pêxember e, melaîkete ye, kitêba ye. Seydê Mela Xelîl çiqas ehlê sunet û cemaat qewlê wî, fikrê wî yê muxtar ku em bên racih, yani çawa bên tercîh edilen gör, ê quwetî hebî, hemî kitêba de wî deraniye, wî xisûsî ji wê derê deraniye xistiye Nacûl Enamê. Ev tê vî maneyê ku kesê ku Nacûl Enam bixweyînî eqîdê ehlê sunet û cemaat hêj piçûkayî ve, hêj medrese, hêj zarok, 10 salî, 9 salî, 11 salî ku zêhnê wî hêj vekirî ye û berraq e, Nacûl Enam ji ber dike eqîdê ehlê sunet û cemaatê xulasê wî, ozê wî dizanî. Ji xeyrî zanîbûn jî ne ince ji ber jî dike. Dema ku ji ber dike heta hetê, heta mirinê ew jê re er wekî mîras, wekî mîras jê re dimînî yanî. Mamoste mala te ava be, bêguman ev meseleyeka muhîm e yanî em bêjin şexsiyet û kesayetên yên di heyata jiyana me Kurda de cihê xwe bingeha xwe çêkirine û di warên îslamiyetê misilmantiyê de berhemên zêrîn hiştine meriv wan nizanbe meriv bê wan jî dest pê bike çênedibû mala te ava be gelek spas. Temaşevanê jî em ê dewam bikin bernama xwe. Tabii koma me di komê me li vê derê hene. Yek birakê min Muzafer yek jî koma min Mîraj e. Îro em ê ji birakê Muzafer em ê dest pê bikin. Kêkê Muzafer ka we çi dest pê kiriye, we çi hazir kiriye? Ez benê em ê înşallah îro qesîda Gül Ahmedî bixwînin. Gül Ahmedî. Belê. Belê sêde. Me ew jî we re amade kiriye. Kerem ke birakê ezîz. Ey seyyidi kevnun ken, ey şefi roja giran, roja tengda qabra tari, tu me neyle begüman. Ey seyyidi kevnun ken, ey şefi roja giran, roja tengda qabra tari, tu me neyle begüman. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'i, Gül Ahmet'i, tu dil karabbi rahmeti, kacareki veren alme, evan çava tekatneri. Te da birîn heye êşa me re kîm tune ye Dermanê me li bal te ye Rehberê me Gul Ahmedî Dilê me da birîn heye êşa me re kîm tune ye Dermanê me li bal te ye Rehberê me Gul Ahmedî Gul Ahmedîm Gul Ahmedîm Canda canan Muhammed'im Kurban olsun canım tenim Gözlerine Gül Ahmed'im Gül Ahmedi Gül Ahmedi Kulil Rabbi rahmeti Kacareki veren alme Evan çava takat nedi. Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse. Olacak sensin tek çare derdime gül gül Ahmet'im. Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse. Olacak sensin tek çare derdime gül gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im Gül Ahmet'im Canda canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim gözlerine Gül Ahmet'im. Gül Ahmedi Gül Ahmedi Küril Rabbi rahmeti Kacareki veren avme Evan çava takat nedi Kacareki veren avme Evan çava takat nedi. Bernameya dema fitarê li ber gola Xelîlurrehman bajarê pêxemberan ku jê re tê gotin ku erda wî, axa wî, kevrî wî bi bereket e. Seîd Nûrsî her wiha vê yekê wisa bilêv dike. Em ê sohbeta xwe dewam bikin. Nizanim gelo Keke Harûn hazir e ne hazir e aniha? Keke Harûn. Hevalên dengê min digihîje we? Ez bawer me ne hazir e. Em ê Keke Harûn her wiha îro li Mûşê ye Keke Harûn. Tabii dema ku meriv dibêje Mûş çi dikeve bîra meriva? Wek bêjin bajarê dengbêja, kaniya dengbêja tê bîra meriva. Bêka li kaniya dengbêja li Mûşa şewitî. Bêka rewşa Remezanê çawa ye? Li wê derê bêka çi hêviya me, çi sürprîzên Keke Harûn hene? Harûn abê, merheba ji te re û qewet be. Rojiya te bi xêr û bereket be înşallah. Li Mûşê çawa çe rojî? Kek Huseyîn silav û rêz em îro li Mûşê ne, li mala tendûrê ne, xwişkekî me mezin ji bo ê ku fitara xwe rehet bike nonê malê ê berê çêdike. Niha em berê xwe didin wî ew ê du sê kelemên xweş ji me re bike. Xwişka min merheba. Xwişka min hûn saet çende de dest bi vî nonê dikin? Taybetmendiyên vê nonê çi ye? Care em şeveqê hefta de tê. Care heşta de. Care şeşa de tê. Em tên tendurê me dadaye hazir kirine, em tên ewana girkê me kirine, em nanê xwe tînin vedikin tendurê dixin. Nonê wiha çêkirin zehmet e gelo? E wele zehmet e. Zehmetayê heye. Xwedê ew keda we, zehmeta we li her dunê jî ji we re tikê têkê tiştên baş. Xwedê ji we razî be. Xwedê îmana we kamil ke. Rojane mesela çend torbe ard xerc dikin ji bo vê nonê sêlê û tendûrê? Welleh ez nizam çend torbe xerc dikin. Îdrîs abê li ku ye? Îdrîs abê kaç torbe günde yoğurêro? Du torbe. Du torbe çêdikin. Wekî mesela li ber germê ne hûn. Germ wexta li we dide di warê rojiyê de hûn tehdê dikişînin yan na? Ew wele em dikişînin. Em direvin xwe din ber avê. Serçavê xwe dişûn em paşî tê. Em şeveqê heyêvarê de car serçavê xwe dişûn. Belê em gelek spas dikin dest xweş. Niha jî em berê xwe bidin mêvanê me ê ku hatine li vê derane. Em ê bi wan re jî li ser Mûşê, li ser Rojiyê qise kin. Yek jî surprîzekî me yê piçûk heye ji bê ji bo temaşevanên hêja ê Kurdî. Em ê demek şûnda wî jî bibêjim. Kekê merheba. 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 Derheqê Mûşê de mesela hûn dikarin ji me re çi bibêjin? Mûş şehrekî serhed e, şehrekî xweş e. Miletê me yê vira genellikle Kurd in. Rojî di vira baş derbas dibe. Îsal meha Mayîsê çilî dibare, hewa hênik e, rojî baş derbas dibe. Em gelek spas dikin, dest xweş. Merheba apê min, serçava hatî? Serçav ne, şîmûz bi xêr hatine memleketê me, xêr serçavan hatine. Nav xêrê da bîn apo. Apo wek min cara yekem ji kekê xwe pirsî, ez ê dubare ji we jî bipirsim. Mesela taybetmendiyên Mûşê çi ne? Wexta yek bê Mûş pêwîst e ku çi were hişê me? Ê Mûş şehîrekî yanî tiştekî wer ewk nîne. Yanî wisa tarîhî eser filan tune li vir derê. Hene hene pira Yanî pira Muradê heye. Dun heye, kelemê Mûşê heye, zebeşê Ez wexta piçûk bûm digotin yaw tûtûna Mûşê xêra xwezil li vira bû. Ew dîsa didome? Mîna berê nîne. Mîna berê nîne lê dîsa jî taybetmendiya wî li pêşî ye. Pura pira Muradê heye. Pira Muradê heye, pira kevin. Belê. Gelek spas dikin. Niha jî birayekî me yê din heye, ew jî xwendevan e bawer dikim. Kekê merheba, navê te? Navê min Ömer Faruk e. Kak Ömer Faruk, rojî li Mûşê çawa derbas dibe? Rojî elhemdulillah şükür ji Xwedê baş derbas dibe. Sibê baran dibare, şevê jî wisa hênik e. Wala gelek baş derbas dibe. Belê, dersê te çawa in? Wala dersê me jî baş e elhemdulillah. Îsal sala dawî ye, xilas dibe. Em êdî mezûn dibin. Xwedê Teala serkeftinekî baş nisîbê te ke. Apê min merheba hatî. Merheba, merheba. Apo em hez dikin te binasin. Belê, Süleyman Tanrıverdi. Muş'un Erentepe beldesindenim. Oranın halkıyım. Apê Musa, di derbareyê Muşê de tu ji me re çi bêjî înşallah? Muş eskiden beri Osmanlı zamanından bugüne kadar Osmanlı'nın yani sancağaki Osmanlı yani ji berê de heta niha örf adet gelenekî Muşê gelek hene. Ew gava dilê we behsa pirekî kir tariya Osmanlıya de navê wê pirê pira Suluxê ye. Ev şer deawê dozê mesela beriya sona Osmanlıya da li wê pirê da orta azınlığê bölgeyê da hene olay filan şûbû çêbûne û şehrekî qedîmî ye. Dê siwe re Misima po Xwedê ji we razî be bo agahiyên we. Belê Kak Huseyîn me dengbêjekî jî hanîbû ji bo we heke ew kêşeyên teknîkî çareser be em hêviya te ne. Çareser nebû jî rojekî din ciyekî din. Kekê Harûn înşallah wê kêşeyê çi be em ê çareser bikin ku em li warê bajarê dengbêjan e, li kaniya dengbêjan e, Mûşa şewitîne em dengbêj goder neke helbet ku dengbêj muzane ku qesîdeya jî dibêjin. Kekê Harûn ku wê pirsgirêka me çareser be înşallah me dîsa bi hevdu re heypêvînekê em ê bikin li gel hevdu. Temaşevan nêje em bernama me dewam dike. Me behsa Mela Xelîlê Sêrtê kir. Mela Xelîlê Sêrtê bêguman berhema wî ya bi nav û deng ku em hemû zanin Nehcul Enam. Gelekî nav û deng e ku bi nesîhet û şîretan e. Ez dixwazim hinek jê bixwînim ya. Tu carê zêde fersend çênabe ku meriv bixwîne. Hilîne heçî hûr bûyî ber piyan ew e mehre bêşek ji bo horiyan. Ev vê vê meselê ya rast di zaroktiya me de gelek tesîra wê vê vê peyvê heye. Yani dema ew meseleya horiyan dema ku tê ku meriv xwarin dixwe û hewrik dikevin xwarê. Kurapekî me û me em Xwedê jî razî be li Fransayê Feysel ew wî heye ya ûf rihê me derdixist. Digot horîne, ho horîne, berevdin, horîne, berevdin. Ew çanda me ye malûm e. Medreseyê feqiye jî sat kir. Medreseyê feqiye jî ev vê horiyê ca berevda. Ca vê heya me dawî de digotin wala mesela horiya tune ye digotin. Ca digot naya filan vê wan. Eynî dewamî de dibe piyê rastê rake û razî ne çep li ser xwarinê rûn bi terzek edeb. Heçî hate ber te tu pê radî be gelek talibê tiştê xweştir mebe. Behsa xwarinê û kevçiyê û tê mirov adabê wî tê mirov çawa bixwe hemî tê de ye maşallah. Pirtûkeke di jî li cem te heye? Belê. Hêjayê min. Sêdê Mela Xelîl du heb nehcunename nivîsandiye yek bi kurdî yek bi erebî. Ev nehcunenamê erebî neviyê Mela Umer hebûye. Mela Umer jî gelek alim bûye. Ewî şerh kiriye. Evî nehcunenamê. Umerê Zoqeydê. Nexêrê neçûne Zoqeydê. Ez ê bêjim kîço ye. Mela Umer neviyê Seydê Mela Xelîl e. Nehcunenamê Seydê Mela Xelîl erebî şerh kiriye. Ev ê vêgê ez ê nîşan bidim. Ev Şêx Neviyê Seydê Mela Xelîl neviyekî wî bapîrê me Şêx Ebûqehar e. Ewî bi destê xwe nivîsandiye. Sadîye nivîsandiye. Ewelê malbatê Seydê Mela Xelîl de ku çûye Zoqeydê ji bonê îrşad û tesewufê Şêx Ebûqehar bûye. Beriyê Şêx Ebûqehar hêja Zoqeydê ew kî me de tune bûye. Piştî ku çûye wê derê em wê derê mane êdî bi Zoqeydê meşhûr bûne. Şêx Ebûqeharê Zoqeydê, Şêx Mehmûdê Zoqeydî. Ev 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 kitêb ê Seydê Mela Xêl e, Navcanamê Erebî ye. Şer ê Mela Umer e. Xet jî xetekî gelek taze Şêx Ebdulqehar nexşê wî xetê gelek spehî bûye. Xet jî ê Şêx Ebdulqehar xwe ye. Ez dibêm vê der de parek heye nîşan bidim zem serî mor jî heye. Ev daret ku wî demê ke resmî bûye jî. Ew kî wî ser vê mor heye. Ê li berê ez dibêm evî jî nîşan bidim ev ştekî ecêb e. El vê derê jî ewsa ew kekê teswîrekî gelek spehî heye. Behsê cennetê û cehennemê, lewhê mehfûzê û û vî şeklî ew kekê. Taswîr kiriye wî jî. Taswîr kiriye. Evîne Mela Xelîl kiriye yan neviyê wî çêkiriye vê? Metin Seydê Mela Xelîl e. Ama şerhkirin Şerhkirin. ew kê wî ye neviyê Mela Umer e. Evîna ser çi ew jî ji xwe ya nehcûlenama ya erebî ye te got hêja Eynî nehcûlenamê kurdî ke çî qiset qisetê çî be mijarê çî bin ev jî eynî wisa encam erebî gotiye. Saeta te xweş. Seydê Mela Xelîl ez vî jî dixwazim bibexşîn ez dixwazim vî jî bêjim Seydê Mela Xelîl hinek kunyê wî hene bi wî şeklî meşhûr bûye. Yek ji wan vê derece di Emlînê Şewqî yani mexlas Mexlasa wî. Belê. Şewqî, Ellame, Omerî. Ustazul Umerî, Ustazul Kullî fil Kul. Yani ustaz her beşê ilmê de ustazê her kesek. Vî şeklî Seydê Mela Xelîl meşhûr bûye. Taybetiyekê Seydê Mela Xelîl jî ez benê. Heta wextê Seydê Mela Xelîl her wekî medreseya de çawa dibêjin dewrê fetret. Dewrekê fetretê hatiye holê. Seydê Mela Xelîl malbatî û bi van fealiyetê wî yê ilmê û medresê carekê dî medrese carekê dî nû dibin îhya dibin. Em bi teşbîhê wî vî qasî ew wekî medresê nîzamiye dikin. Çawa ku nîzamiye medresê nîzamiye silsilê medresê bûye piştî bela dibin. Dema Sultan Eyyûbiya de wextê Selahattin Eyyûbî medreseye her çar mezhebe bi taybetî jî ê mezhebê Şafiî çawa ku medreseye vedike û bela dike vî şeklî jî Seydê Mela Xeyrî û medreseyê her wekî muceddidê yani yenileyicî çawa tirkî bêjin medreseya bûye. Vî Seydê Mela Xelîl ji bonî ku ev ilm û medrese û tahsîl û û ew navberê gelê me de bela bî yani bandorekê bê bê bêpa yani em ew bûye. Bandorê gelek hebûye. Ya rast bandorê gelek çêbiye ku Mela Xelîl Sêrt dema ku meriv li helbestên wî em bêjin nezmên wî wek bêjin hevokên wî em dinêrin, heyata wî jî em dinêrin. Yanî nivîsên wî jî, heyata wî jî beramberê hevdû biye, beramberê Quranê, beramberê sunnetê biye jî, girêdayê hevdû biye jî. Bêguman ew jî gelek behsa pêxemberê me kiriye mesela di helbestên xwe de, di wek bi berhemên xwe de behsa pêxemberê me jî kiriye sallallahu aleyhi ve sellem ku behsa sunneta wî gelek kiriye. Di van heyamê min destpêkê de jî behs kir, di van heyamên dawî de ku behs dikin dibêjin sunneta pêxember yani hedîsên wî ka 200 sal 300 sal piştî wî her wa ev derketiye bingehaka vê gotegotê heye. Macid Xoce. Ez karim vî bêjim Sabê Seydê Mela Xelîl. Ya mesela vanê ku rafizî ne vê gotinê derdixin yanê. Belê. Rafizî belê. Seydê Mela Xelîl ez pêşî vî dibêjim. Heta vêge, heta zemanê me. Tu dem ku sunnet huccet bû, delîl bûye hiç nehatiye nîqaşkirin. Yani yani çawa dibêjin yani heta niha alima hemiye icma kiriye ku piştî kitabê piştî Qur'anê sunnet delîlê saniye, delîlê huccetê me yê saniye. Seydê Mela Xelîl jî û ne Seydê Mela Xelîl tenê ev alimê me yê ji vêge ev 1400 sal e. Ji pêxemberê me ji sehabiye û heta niha hemiya jî zaf qedr û qîmet dane sunnetê, ser sunnetê sekinîne, zanîne lewra ku sunnet tune bî Qur'an jî çênabî. Sunnet û Qur'an wekî neynûk û goşt e. Wekî tuxm û ard e. Çawa mirov tuxm nabêjî ard û ard şîn dibî. Eynî wisa ye. Pêxember me sallallahu aleyhi ve sellem dibêjî, dibêjî min piştî xwe ji we re dû çite min hiştiye. Eger ûn bi wan emel bikin ûn dev ji wan bernedin heta rojê qiyametê û nakevine dalaletê. Yek ji wan kitabê Quranê pîroz e, yekê dî jî sunnetê Pêxember me sallallahu aleyhi ve sellem. Yani alime tu wext Quran û sunnet ji hev cuda nekirine. Her wekî her du du heb perçê perçe bûne. Heta Mewlana dibêjî derbarê vî meseleyê Mewlana Celaleddîn Rûmî meseleyê qise dike dibêjî rojek hosteyek ji çiraxê xwe re dibêjî ser masê şûşe em bên şûşe şûşeyê nayê bardaq bardaqek av hebûye dibêjî ke wî avî bide min çiraxê wî dibêjî dibêjî hosta Tu dibêjî yek bide wî avî bide min ser masê du heb heye. Hosta zanî muheqiq zanî ku serê yek yek şûşeyek heye. Belê. Bêjî dibêjî nexêr yek heye. Çiraq israr dike dibê du heb heye. Paşî dibêjî madem wisa ye ji wan şûşeya evê ez dixwazim bide min wî şûşê avê wî êdî bişkêne. Belê. Çiraq jî lê dide dişkênî. Çaxê dişkênî lê dinêrin ku ser masê tu şûşê avê namînin bardak. Pê dihisin ku şaş bûye çavê nabînî çavê şaş bûye. Demekî bardagê avê du car didît. Dibêjî eynî wiha çawa ku ji hev ew nabin, ew ji hev cuda nabin, Quran û sunnet jî wiha wekî hev in. Eger yek bişkê tê ew ê dî jî yek bişkê tê ew dî zerar bînî dibêjî vî şeklê. Yani hêje mesela dema ku di Qur'ana pîroz meriv lê dinêre yani kirina nimêjê mesela hem hereketên wê çawa yê were kirinê mesela danîna zikatê Mesela tewafkirina hecê, wezîfeya hecê ya jî em bêjin teşkîlata ya dewletê têkiliyên vî rengê mesela di Quranê de vana nanivîsîne. Lê pêxemberê me ba xusûs vana bi icraat yanî bi xwe vana nîşanê mumîna û mislimanan daye ku meriv Sinetê înkar bike wê çaxê nimêjê meriv çawa bike? Aynî wisa. Ne wisa hêjayê me. Ev destûr hebî ev hinek meseleyekê divê were minake bi çerçoveyê minake were gotin. Ez destûrê hebî ez divê vî meseleyê bêjim. Yani wezîfeyê pêxemberê me sellem çî bûye? Çawa we got pêxemberê me sellem ku dibêjin ne postecî bûye. Heme bîne bêje û carekî dî here. Pêxemberê me ne wisa bûye. Gelek alima gotine gotine sunnet ji xwe îslam e. İslam sünnet e. Gotine ku sünnet tune bî xwe Kur'an İmam Ebu Hanife gotiye. Gotiye ku Kur'an tune bî sünnet jî tune. Ew kê gotiye İmamê Bişrê Xefî gotiye çawa me got İslam sünnet e, sünnet jî İslam e. İmam Malik gotiye sünnet wekî gemiyê Nuh aleyhisselam e. Wekî nebî gemiyê Nuh. Eger û lê siwar bin û lê xilas bin necat. Eger İmam Malik ne wisa Vî Allah alem İmam Malik belê İmam Malik gotiye. Eger û lê siwar bin û lê xilas bin. Eger û lê siwar nebin û lê bixanqin. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem 4-5 heb wezîfê wî hebûne. Yek çawa we got teblîx. Yani pêxemberê me emîn bûye, wesfê pêxembera jî emanet e. Tiştê ku jê re hatiye Xwedê Teala jê re nazil kiriye, ji me re teblîx kiriye. Lewra ayetê de dibêjî, dibêjî ya Resulallah, ya Resulallah me ji te re van ayete me ew kiriye, inne enzelna zikra litubeyyine linnasi ma nuzile ileyhim. Me ji te re Zikir manê Quranê pîroz me ji te re nazil kiriye. Ji bo ku insana re ke çi nazil bûye tu ji wan re beyan bikî me ji te re nazil kiriye. Ayetekê dî de Xwedê Teala dibêjî ya eyyuha rasûlu belligh ma unzila ileyke min rabbike. Ya ya nebî ya Muhammed tiştê ku ji Rabbê te re ji te re hatiye teblîxê wan bike. Fe in lem tef'al fema bellaghte risalete. Eger tu wî nekî. Te risaletî, pêxembertî, wezîfê pêxembertiye te pêk neaniye. Hêja em ez ê pirseka muhîm ji te pirsim. Belê. Vê pirsê jî piştê ku em koma Mîraç em lê godarî kin ez ê wê hingê em bersiv bidin. Rebê alemê mal mesela vê vê gote gotê Rebê alemê zanibû ku ew ê axir zemanê de ew ê hinek rabin ê bêjin sinneta pêxemberê hal mesele ev e îşte 200 sal 300 sal piştî wî xedîsa de hatiye gotinê. Rebê alemê zanibû vê yekê dikaribû di Qur'ana pîroz de ji vana hebo hebo jî binivîsandina. Gotane tabî. Helbet sedemeka vî heye. Ez ê behsa vê pirsê jî. Tiştekî gelek giring we got, ez jî derbarê wî de divêm tiştek bêjim tam tê spehî Baş e, em ê em ê vê bibersivînin. Koma Mîraç, birakên delal. Koma me Mîraç jî ji Urfayê beşdarê me dibe. Xwedê ji wan razî be ku gelek hunerê wan heye ku destpêkê de yek ji wan hevalên me Qur'ana Kerîm xwendin. Dengekî gelek xweş û mijara got min got dev jê berde hema De ji vê komê berde ama îdî her ro were Quranê ji me re bixwîne îndê nizanim ew kêfa xwe ye. Deka kerem ke birake ezîz ne. بشرى لنا زال العالم وفى الهلا بشرى لنا نلنا المنى زال الغلا وفى الهلا بشرى لنا نلنا المنى زاد العنا وذا الهنا بشرى لنا نلنا المنى زاد العنا وذا الهنا يا نفس طيبي باللقاء يا عين قري يا عيونا يا نفس طيبي باللقاء يا عين قري يا عيونا هذا جمال المصطفى أنوار ناحت لنا بشرى لنا إن المنى زاد العنا وفى العنا بشرى لنا إن المنى زاد العنا وفى العنا يا طيبة ماذا نقول وليك قد حل الرسول يا طيبة ماذا نقول وفيك قد حل الرسول وكلنا نرجو الوصول لمحمد نبينا بشرى لنا إن المنى زال العنا وفى الهنا بشرى لنا إن المنى زال العنا وفى الهنا بشرى لنا إن المنى زال العنا وفى الهنا بشرى لنا إن المنى زال العنا وفى. xweş ha. We heland vê niha saeta we xweş be. Temaşevan nêje em dewam dikin pirseka gelek xweş em hatin vê divê em bibersivînin vê yekê. Rebî alemê dikaribû her tiştê di Qur'anê de binivîsandina. Hec ew ê çawa were kirinê, nimêj ew ê çawa were kirinê, zekat dayîn bi çawayê wê were kirinê, şert û mercên wê çi ne. Lê vana hemiyan em di sineta pêxemberê me de her wiha bi kirinên wî, bi gotinên wî, baxusûs bi xwe ew wî bi xwe vana kiriye, em vê yekê dizanin. Çaka sebeba vî çi ye? Belê. Sêdeyê min ce sebeba vî çi ye nizanim. Wî rojî yekî ji min re got, ji vanê ku hema çawan bêjin bên Qur'aniyûn yani hema dibên ji me re Qur'an hebî bes e. Yani înkara sunnetê ku ya xwe çitê ku aqlê wan qebûl ke dikin, çitê aqlê wan qebûl nakin. E pêşî vî jî divê em ji wan re bêjim. Yani belê İslamiyet olê dînê aqlê ye. Lê ev nake lazimê xwe ku hemî hukma de aqil hebî. Em mesela em mêj dikin çar rekat, çima ne pênc rekat? Em çima pênc rekat pênc wext mêj dikin? Em çima zekat hewqa didin? Em çima wisa dikin? Ev çitê hemî jê re tê gotin teabudî. Yani ji bo ku Xwedê emir kiriye. Ne ku tê de çitê ew kî aqlê tê de tune. Incer îro jî yekî ji min re got got şeqê sedrê pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ku pêxemberê me ew kê singî vekirine wextê ku zarok bûye. Riwayetek wextê mîracê jî tê Cibrîl aleyhisselam ço paqiş dike. Vê ya got ji min re got qê qelbe pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ne paqiş bûye ku tê herin paqiş bin. Yani dibêjî ev hedîsê ku dibêjin vî qasî dibêjin ev hedîs ne rast e wî dibêjî. Min jê re got lê binêre. Min got Xwedê Teala sunnetullah e. Xwedê Teala hemî tişte bi girêdayê sebeba vekiriye, esbaba vekiriye. Belê. Qê Xwedê Teala bi xwestane me îmtihan kiriye. Nike bi gote hûn hemî Müslüman in. Qê ilmê wî yê ezelî de Xwedê Teala nizanibû yekê em ehlê cennetî ne yan cehennemî ne. Nizanibû zanibû. Wisa. Heta ayete bê lew şa Allahu le amene nasu cemî'an. Xwedê bi xwestane tê însan hemî îman baniye. Lê sebeb hene. Xwedê Teala ji Musa aleyhisselam re dibêje ya Musa ve ma tilke biyemînike ya Musa. Ya Musa ev destê te yê rast de çi ye? Xwedê Teala jê pirs ke. Lê Xwedê Teala nizaniye ku çi ye destê wî de pirs dike. Sebeb hene. Heta ku dibêjî Hezretê Musa dibêjî ya Rabbî hiye asaya kopalê min e etewekkew aleyha e pal dime serê ehuşu biha ala ghanemî ez pazê xwe re belge ew dikim weliye fîhî mearîb uxra ihtiyacên pêk tînê. Yani evî dibêjim yani îmtihane û sebeb hene. Her tişt ku mirov bibêjî ez ê bi gorê aqlê xwe hereket bikim lazim e ev ê ku vî nabêjin. Eger ku samîmî bî Qur'anê pîroz jî hinek ayete înkar bikin. Çima? Mesela ez ê mînak bidim. Sûreyê Kehfê de Hazretî Xidir û Hazretî Musa ez benî diçin kurekê piçûk hê zarokê wî dikujin. Fenteleqa heta îza leqiyehu feqetel. Jê re dibêje Xidir dibêje ya te zarokê bê sebeb masûm te kuşt. Dibêje. Vêga dibêjî welhasil me wisa çêkir ji bo ku tê dê û bavê xwe birane kufraniyê tê wî bi xiran dane Xwedê Teala xwest ku ji dêrê ve zarokê salihtir bide. Ku mirov bi gorê aqlê xwe hereket bike. Ne lazim e vî ayetî mirov înkar bike. Ya û zarokê bêgune ye masûm e çawa pêxember dikujî mesela. Mirov bi gorê aqlê xwe hereket bike textê Bilqîs ku yek lehzeyek te tînine ew kê ba Hezretî Silêman textê Bilqîs tê mirov çawa vî bêjî. Yacûc û Macûc Quranê de diborî, Zulqerneyn Quranê de diborî. Yanê evê ku sunet înkar dikin ji min re ew ew çêbûye ew heta vêga çitekê wisa ji min re çênebûye belê ji min re çêbûye ku ne samîmî ne ji tirs sunet karin înkar bikin lewre sunet xeberê wahed heye ez benî xeberê wahed ew e ku ji pêxemberê me yekî riwayet kiriye ew hinek alima mesela bêjin hinek qebûl kirine qebûl nekirine ji min re ew fikir çêbûye eger ku ev ayet ne Quranê pîroz e boriyane tevî înkar kirane. Divên înkar bikin, lê belê ji bo ku Quran e êdî cesaret nakin ku vî çitî jî bêjin. Mesela mamoste, mesela di sûreya ayeta Îbrahîm ya çar ya çara da mesela dibêje me elçiyê ku me şandiye bi ji bo ji bo zimanê we ji qewmê we re me neşandiye dibêje qê ev yani tiştê ku ew ê ji we re bêje bêguman evana beyanata ya Rebbê alemê ne. Din ayeteka din de mesela Nîsa ya 65an de ka dibêjim qene hûn jî lê binêrin Nîsa 65an de dîsa behsa vê dike dibêje me ji Rebbê te re me sond xwe an dostun kê tiştê ku di navbera ew kesan de me te kiriye hakim. Bele. Me te kiriye hakim heta ku bi heqê wî teslîm nebin û nabin mumîn. Bele. Lazim. Ev hewqas aşkere mesela Nîsa 65, Heşr 7, Ehzab 40, Nîsa dîsa 80, Elî İmran, Heşr sure. Evana hemiya bi aşkere yani kesekî ku. Sineta pêxember înkar bike, bêje her tişt di Quranê de heye, êva di Quranê de jî aşkere aşkere hatiye nivîsandinê. Sedema vê yekê ew kesên ku van gotegota derdixin, em bêjin van nifra, van îxtîlafa derdixin. Di bingeha wan de tiştekî dinê heye. Yani mesela em bêjin li pişt wan hinekî dinê hene yan jî armanca wan tiştekî cuda ye, tiştekî dinê ye. Belê. Bi Quranê emel dikin ama ew. Bege ayetekê gelek giring heye. Gelek balkêş e, ez dixwazim wî bêjim. Xwedê Teala dibêjî ji Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêjî dibêjî kesê ku qul bêje ya Muhammed în kuntum tuhibbun Allah eger hûn ji Xwedê hez bikin fettebi'uni tabi'ê min bin. Eger hûn tabi'ê min bin yuhbibkumullah tê Xwedê ji we hez bike ve yagfir lekum zunubakum tê gunê we jî efû bike. Ev çima balkêş e lê binêre. Xwedê Teala hez kir ku mirov ji Xwedê hez bike ku însan ji Xwedê hez bike vî çî ve girêdaye îttibaê pêxemberê me tabi'ê pêxemberê me. Pekî tabi'ê pêxember ku mirov bî encamî çi ye? Tê Xwedê Teala ji mirov hez bike tê gunê mirov efû bike. Yanê ku mirov tabi'ê pêxember bî sê heb tê de netîce hene. Yek tê mirov ji Xwedê hez bike. Belê. Ê do ye tê Xwedê ji mirov hez bike. Ê sê ye ev gelek balkêş e. Tê Xwedê Teala gunê we efû bike. We yexfir lekum tê gunê we efû bike. Yanê ku mirov ji pêxember tabi'ê pêxember û sunnetê bî Xwedê Teala tê gunê mirov jî efû bike. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem hewqa îslamiyetê de û hedîsî hewqa muhim e. Lê binêrin berî lehzêkek we jî cenabê we jî behs kir we got mesela hinek çit hene pêxemberê me beyan kiriye ne wisa. Mesela jêrê tê gotin wezîfê pêxemberê me yek ji wan jî beyan e. Yani tebîn kiriye, îdah kiriye. Mesela evî çeşît cûreyî hene. Yek mesela pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem mucmel hene. Hinek ayet hene mucmel in pêxemberê me tefsîl kiriye. Wekî çi? Quranê pîroz e diborî eqîbu sala we atu zeka. Mêjê xwe bikin, zekatê xwe bidin. Ê belê baş e em ê çend rikeat mêj bikin? Çend wext çend wext mêj heye? Em ê rukû, secde tiştek ji ve naborî. Em hemî çi hîn dibin? Ji Pêxemberê me sellem beyanî em lewre Pêxemberê me emir dike dê bê sallu kema raeytumûnî usalli. Çawa ez mêj dikim hûn jî wisa mêj bin. Em mêj jê hîn bûn. Dibêje Pêxember sellem zekat. Ya em ê zekat çî bidin? Em ê ji peza bidin, em ê çêleke bidin, ji dewara bidin, em ê çiqas bidin? Van hemî wiha rengê em ji hedîsê Pêxemberê me sellem pêxember dizanin. Hec em ji ku zanin hec tewaf heye û em ê herin wisa bikin. Van tiştê hemî Pêxemberê me sellem tefsîr kiriye. Hinek tişt hene muşkil in. Yani ez fikek beş ew kê min fiqha ji bo nî ez hinek behsa fiqhê jî dikim. Usulê dikim. Yani fiqh mesela îşkal dibêjî kulu ve kulu weşrebu Heta yetebeyyen lekumul xeytul ebyed minel xeytil eswed minel bê bixwin vexwin heta ku tayikê reş tayikê spî biveqetî. Hinek sehabî ev wisa fêm kirine xistine bin bargîvê xwe heta paşî vê gotine ke bileş hev vebî qene êdî em xwarin îmsak çêbî. Paşî çimba pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberê me bêje ya maneyî ne ew e. Maneyî heta ku ronayê rojê û ştaritiyê şevê vebû. Yani wextê îmsakî. Ku ne pêxemberê me beyan bike mirov çawa bizanî. Hinek çi tane pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem mesela amme pêxemberê me xas kiriye, texsîs kiriye. Wekî çi? Kur'anê pîroz e dibêjî vîre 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 û mizewcin haram e. İşte efendim diyê xwe re û ew xwe yeko yeko dibêjî. Paşî dibêjî ve uhille lekum ma wera'a zalikum. Ji xeynî vanê dî çi hebî helal û dikarim zewcin. Gorê vî mirov hereket bike. Eger sünnet tune bî, beyanê pêxemberê me tune bî, Lazim e mesela mirov baldizê xwe re jî bikar bî bizewicî. Mirov xalete xaltiye jine xwe re jî bikar bî bizewicî. Metkê wî re jî bikar bî bizewicî. Halbikî pêxemberê me vî texsîs kiriye gotiye heta ku jine mirov nikah hebî mirov nikarî baldizê xwe re bi xalete wî re metkê wî re bizewicî. Çi kiriye pêxemberê me? Vî texsîs kiriye. Lê bine ev çawa nin? Ev yasa çawa dibêjin? Şerîetê eşkere ne. Ew kê başka mutlaq hene îfade mutlaq heye Pêxember sellem teqyîd kiriye. Wekî çi? Quranê pîroz e borî we sariqu we sariqatu faqta'u eydiyehuma. Ev ê ku dizî bike çî mêr çî jin destê wan jê hilkin. Ê tamam em ê destê wan jê hilkin, destê wan em ê ji ku jê hilkin? Em nizanin destê rastê, destê çepê, ji vê qeftikê destê wan, ji vê derê destê wan. Pêxember Muhammed sellem vî beyan kiriye, gotiye destê rastê gergeş qeftikê were ew kir were hilkirin. Yani weha renge mirov dikarî mina gelek bêjî ku pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem beyan nekiribû hene, hedîs û sunneta de neboriyane, Qur'ana pîroz, Qur'ana pîroz mirov jê fêm nedikir. Yani Qur'ana pîroz hûn zanin çima erîş dibêjin ne wisa hinek hücûmê ser Qur'an hedîsê dikin ê Qur'anê nakin. Çi cesaret distîne ji we re bêjim. Lewra Kur'an hem subûtê wî qet'î ye. Yani kesê ku Kur'an inkar bike kafir e. Qet'î ye, kesin. Lê belê hedîs çawa min got xeberê wahid heye, hinek hinek xeber hene tê de zan heye. Ji bo wî hedîs subûtê wî zannî ye. Ew jî eşkere nabêjin wellahî em hedîsa hemiye em red dikin. Dibêjin mesela hedîsê mutewatire ye nikarin red bikin. Ew jî wekî Kur'anê subûtê qet'î ye. Ev hedîsê ku tê de zan heye alim û fuqehaya tê de nîqaş kirine, tê de her wekî îxtilaf kirine, hinek cesaret jê distînin wan tîne holê xusûbe. Ez hecar vî dibêjim. Ez dibêjim belê tiştê ku hûn dibêjin tebîetê însana re xweş tê. Şîrîn tê. Lewra nefs û nefsê mirov û ewkê mirov û tiştê mirov qebûl dike, aqlê mirov jî qebûl dike. Yani tiştê lê lazim e mirov netîcê binêrî, encamê binêrî. Em encamê binêrin Peki ciwanê Müslüman e weya xût gelê Müslüman e Müslüman halê wan rewşê wan ji xat çe xweşiyê ve çi yan nexweşiyê ve çi? Ê çitê ku hûn dibêjin vêge Tirkiye de gelek bela bûye. Ewlî ji xwe ew kê derdikevî. Ewlî Hindistan derdikevî. Wê derê dibêjî ehlül Quran. Yani ehlê Quranê tenê derdikevî. Piştî wî Misrê bela dibî ez benî ev aqim çawa dibêjin. Wê derê de Muhammed Abdu heye. Reşîd Riza heye. Ew kî hene dibêjî mesela Muhammed Abdu Sad bêjî ez dixwazim ew kî ji we re bêjim dibêjî ji xeynî Quranê ji me re ew kekê dî tune önderekî dî tune dibêjî. Ew kî heye Tevfîk Sidqî lê min çawa çe ew kê xwe zêde dikin yanê Tevfîk Sidqî jî heye ew jî dibêjî ihtiyac ba sunnetê ve tune. Heta hinekî dî ces pêş ve çin wisa dibêjin İsmaîl Ethem heye dibêjî sahîheyn heye. Yani sahihê Buxarî û sahihê Muslim Piştî Quranê pîroz en kitêbê herî kitêbê meqbûl be alime eva hezar û ça eva ne wî çaxî ve ji wî demî ve heta vêge ew e dibêjî ew hedîs nabêjî hedîs tê de zeîf hene we yaxud mewdû hene dibêjî ew kitêb hemî ji xwe esil jê re tune reddê van dike. Yanê ev delalet dike ku çawa ku niyetê wan ne niyetekê rast e û ev tiştê ku dibêjin ku mirov rewşê wî binêrî ku çawa misliman e islah nake Aksine çawa ku dibî sebeb ji bo ku fesad derkevî nava Macid Xoca mesela vê gote gote em bêjin vê mesela ji Hindistanê ji Misirê êdî berbelav dibe. Belê. Bi zanebûna vê gotinê yani mesela em bêjin armancek heye ku em bêjin Mislimantî zeîf bibe Mislimantî bi pêş nekeve, xurt nebe, bi hêz nebe mesela li gel Xiristiyanê, li gel Yahudiyê mesela em li gel bêjin dînên dinê. Yani ev zanebûn bel belav dikin vê nake yan jî tiştekî dinê li ber çavê meriva heye. Wallahi hinek dibêjin Çawa lê dinê hinek vê dibêjin meselê? kasten yani her wekî tabii ez ne behsa van şexsa dikim ez tiştekî qet'î derheqê wan de nabêjim lê hinek yani hinek ez dibêjim heta vêge ev tê Tirkî dibêjin komplo teorisi. Belê. Tu baweriyê min tune bû heta vêge. Belê. Lê ku ez dibînim heqîqeten jî Hinek tişta taybetî sosyal medyayê de yek tiştek dibêjî bi gorî aqlê xwe wisa bela dibî, wisa populer dibî, her kes wî tiştî henê digirî. Dîn çawa ku îman e wiha rengê emel e jî. Hema em xwe bidin ew ê van tişta dibêjî ya ke mesela bên teqwebûnê wan, emelbûnê wan, emelkirinê wan çawa ne em xwe bidêrin mesela. Yani em bi gorê van ev ê ku em vêge tenqîdê wan dikin, em dibêjin wela evan tiştek nizam bûye, em bêedebî hemberê wan de bêedebî xeber diaxifin. Em li wan binêrin eceba ilmê me û malumatê me û emelê me û teqebûlê me çi ye? Belê. Çi ye? Lê binêrin em Müslüman çawa dibêjin em xiteyê nav Xiristiyana de protestan hene. Belê. Yani ortodoks hene, katolîk hene û protestan. Protestan vê zemanê ku laiklik ev sekülerîzm ku bela bûye êdî dibêjin ya dîn hema gereke wijdanê mirov de bî, navberê mirov Xwedê ye, hinek êdî wisa ew kin yani hinek êdî seküler. Müslüman Mirov Müslüman e dinêrî Müslüman çiqas pê ve çe protestanlaşmıştı. Yani ibadet, emel kêm dibî. Ewilî bahsa hedîse em dikin. Alime wextê teftîşê hedîse dikirin em bên cerh ve teadîl ka sahîh e yan ne. Vî digotin. Digot me teftîş kir me hedîsekê wisa kitêba de nedî. Belê. Lê bine ez bahsa adabê dikim. Adab ew bû. Lê belê vêge çawa ne? Vêge hema rast bêjin ev hedîs sahîh e. Ev hedîs mewdû e. Hîç kitêbe narênin, cerh û tadîl nakin ke ew kî çawa ne, me ji ber xwe wisa xeber din. Evî bêjim, em wisa protestanlaşmış bûne, heme ji xwe em bêjin. En zêde ku em nêzîkê Xwedê dibin ku derê ye? Li mêj e. Nav nimêjê de ku ye secdeyê hedîs e. Bi aqrabu ma yekunu abdu ila Allahi ve sacid. En nîzîk ku însan nîzîkê Xwedê dibin secdê de ye. Wextê secdê de heyatê xwe jiyanê xwe en zêde ku em tanzîm dikin, rast û dirust dikin, ez ê vî saetî de vî bikim, ez ê herime vê derê, en ser û dilê me wextê ku rehet e wê derê ye, hewqa em ji dîn em ji dûr ketine û dunya û eşqê dunyayê, muhabbetê dunyayê hewqa tesîrê me de kiriye, heta ku secdeyê de jî em hewqa nêzîkê Xwedê ne, ema aql û fikr û ramanê me li cihekê dî ye. Malûm e tê gotin ku nimêj mîraca mumîna ye tê gotinê. Gotineka heqeten muhîm e wek bijin muhîm e lê dersek vê meriv derxe ku bi aşkere bi aşkere hatiye gotinê Nîsa 80 sûreya 80 de dibêje ku kî ji Resûlê Xwedê îtaet bike îtaet bike wek ku ji Xwedê re îtaet kiribe yanî li dû şopa wî here weka ku li dû şopa Rebbê alemê çûbe. Hewqas aşkere ye ev ayet Quranê de aşkere ne. Gotegotên bi vî rengî malûm e ji bo ku zeîfkirina, sistkirina Misliman e bêguman. Hêja me xeber din mesela xwe. Yekê Muzaffer kewni çi ji me re bêjin ez gotinê bidim û ev car. Ez benî qesîda me duyemîn. İslam e buhara me, buhara me. Azadî û şiyara me, şiyara me. Belê, hûn heziriya xwe amadekariya xwe bikin ez jê tiştekê ez ê bêjim. Di vê navberê de temaşevan nêja ew kesên ku li me temaşe dikin fikr û ramanê xwe, daxwazê xwe, pirsê xwe hûn dikarin ser riya Facebook û Twitterê di dema fitarê de hûn dikarin ji me re binivîsînin. Di dawiya bernameyê de, nav bernameyê de ji re wezê mesajê we jî bixwînim. Kerem bikin em li kekê Mizafer Goderî. İslam buharame buharame azadi û şiyarame şiyarame İslam buharame buharame azadi û şiyarame şiyarame Pîroz kin roja İslam pîroz kin roja İslam. Şim bikin diyarame diyarame şim bikin diyarame diyarame Lütfê Xuda zêdene zêdene yeke bi rojam têdene têdene Lütfê Xuda zêdene zêdene yeke bi rojam têdene têdene Pîroz kin roja İslam pîroz kin roja İslam. Ev çend sal el bendane li bendane. Em çend sal el bendane li bendane. Hey çiyayo deştino deştino bajariyo gundino gundino. Hey çiyayo deştino deştino bajariyo gundino gundino. Pîroz kin roja İslam pîroz kin roja İslam. Gelê Kur'an xwendino xwendino. Gelê Kur'an xwendino xwendino. Lütfê Xuda zêdene zêdene yeke rojam têdene têdene Lütfê Xuda zêdene zêdene yeke rojam têdene têdene Pîroz kin roja İslam pîroz kin roja İslam. Ev çend sal el bendane li bendane. Ev çend sal el bendane li bendane. şane Ji bo ehlê îmane îmane Ala tevhîd nîşane nîşane Ji bo ehlê îmane îmane Pîroz kin roja İslam Pîroz kin roja İslam. Muhammed mer rêzane rêzane Muhammed ji mer rêzane rêzane Lütfê Xuda zêdene zêdene Yek ev rojam têdene têdene Lütfê Xuda zêdene zêdene Yek ev rojam têdene têdene Pîroz kin roja İslam Pîroz kin roja İslam. Ev çend sal el bendane li bendane Ev çend sal el bendane li bendane Lütfê Xuda zêdene zêdene Yek ev rojam têdene têdene Lütfê Xuda zêdene zêdene Yek ev rojam têdene têdene Pîroz kin roja İslam Pîroz kin roja İslam. Ev çend sal el bendane li bendane Ev çend sal el bendane li bendane Saata te xweş be Kekê Muzaffer. Temaşevan êja êdî hêdî hêdî ber bi fitariye ba em diçin hinek bajarê me êdî hêdî hêdî wek bêjin fitariya xwe vedikin. Tabii di van dema de dua gelekî qebûl dibin. Ku meriv dema ku herî zêde meriv birçiye, dema ku herî zêde nefsa meriva hücumê meriva dike, êrîşê meriva dike ev deme. Di vê demê de jî meriv duayê xwe destê xwe veke meriv dua bike ku tê gotin ku di van vê demê de dua herî zêde tên qebûlkirinê. Ya Rabbî ku ew kesên ku duayê xwe destê xwe ji Rebbê alemê re vedikin dua dikin tê duayê wan qebûl kî me jî têxin nava wan duayan. Belkî xwe jî têxin me jî têxin. Mehler kir inşallah. Mamoste hêja ez dixwazim bêka me hinek me mînaka da di Quranê da xusûsiyeta sinnetê, xusûsiyeta pêxemberê me gotiye di ayetan de mesela gotiye. Belê. Min ji hineke bahsê wan kir navê wan got. Kîjan van ayeta bahsa çi dikin, çi dibêjin di derheqê sunnetê û pêxemberê me de? Mirov Quranê pîroz bilêrê derheqê îttibaa pêxemberê me ku mirov tabiê pêxemberê me bî gelek ayet hene. Hemî jî dibêjin her wekî îtaata pêxember, îtaata Xwedê û îtaata pêxembera yek e. Yani ku mirov îtaata kî bixwaze îtaata Xwedê bike, bila îtaata pêxember bike. Ez vêm çend heb ayet hene divêm bêjim. Yek ji wan men yuti'ir rasûle feqed ata Allah. Bê kî îtaata Resûl bike, Resûl malum ew elîf lam dayate ser pêxemberê me. Kî îtaata pêxember aleyhissalatu vesselam bike, ew îtaata Xwedê kiriye. Yani îtaata Xwedê îtaata pêxemberê me de ye. Ayetekî pîroz e cihek dibêjî Xwedê Teala emir dike. Ya eyyuhellezîne amenu ati'u Allah ve ati'u Rasûle ve ulul emri. Ê kesê ku îman anîne îtaata Xwedê bikin. İtaata pêxember bikin û îtaata evê xwe yê emir, evê ku hukm destê wan de îtaata wan bikin. Ev gelek muhim e, ev tiştê ku ez dibêjim. Fe in tenazatum fi şey'in ferudduhu ila Allahi wer Rasul in kuntum tu'minun billahi vel yevmil axir. Eger meseleyek de mijarek de daweyekê we çêbû û ketine stûyê hev, îxtilaf çêbû ku hûn îman bi Xwedê û pêxember tînin, wî demî çi bikin? Wî meseleyê, wî daweyê bine ba Xwedê, ba Resûl bile ew hel bikin. Bile ew wî daweyê ji we re hel bikin. Yani demek ku naberê Müslümana da îxtilafek çêbû, ketine stûyê hev, daweyek çêbû, Xwedê Teala çi dibêjî? Quranê pîroz de dibêjî, dibêj Xwedê re û ji pêxember re bînin. Ê baş e. Em ji Xwedê re bin, ev Xwedê aye Quranê wî heye û Quranê pîroz heye em ê bin. Em ê pêxember re çawa dibin? Em ê pêxember re vî şeklî bin. Wextê ku heyatê bûye sehabiye çoyê jê pirs kirina jiyanê wî de. Demek ku jiyanê ne li heyatê bûye tê mirov muracaatê çi bike? Tê mirov muracaatê hedîs û sunnetê wî bike. Vî ew kî de ez vê meseleyek bêjim. Abdullah bin Mes'ud hebûye sehabiyekî gelek mezin bûye. Devamlî vî ew kî meşhûr bûye ku devamlî delîlê xwe ji Qur'anê tînî. Yani Qur'an gelek zaniye û delîlê xwe ji Qur'anê tînî. Rojek dibêjî Xwedê Teala lanet ew kesê ku dövme dikin lanallahu el waşimat ve mustewşimat hadîsek heye. Kesê ku dövme dikin dine kirin em çi wal hasinek ew heye hadîs zikir dike. Dibê ji qabîlê ji eşîretê Benû Esed jinkek radibî bê ya Abdullah ya Abdullahê kurê Mes'ud. Bê wellahî tu vî dibêjî. Lê belê nava nav Qur'anê pîroz e, nav her du qabê wî de mushafê de ku elê dinêrim, tiştekî wisa tune, çima tu ji ber xwe ve dibêjî? Dibêjî nexwe te Quran nexwendiye, tu Quran mushaf sipehî nizanî jê re dibêje Abdullah Mesûd. Jin dibêjî çima? Dibêjî lewra Xwedê Teala Quranê pîroz de çi dibêjî? Dibê çiştê ku hûn nizanbin, çiştê ku nîqaş û îxtilaf çêbî, wî bine ba Pêxember aleyhissalatu vesselam. Yani itaatê Pêxember bikin. E itaat çaxê bi deme ku Pêxemberê me sallallahu aleyhi vesselam sunnetê de, hedîsê xwe de, sunnetê de tiştek gotpî, her wekî Xwedê Teala gotiye. Ev dehalet ke ev tiştekî muhim e ez vî dixwazim bêjim. Yani belê Quran çawa dibêjin pêşiyê sunnetê de ye. Lewra kelamê Xwedê Teala kelamê wî yê muciz e. Ji xwe em tarîfê Quranê wisa dikin kelamê Xwedê Teala yê ku muciz. Ji taybetiyê Quranê ji hedîsê çi ye? Quran bi lafzê xwe mucize ye. Quran îbadetê wî bi xwe jî tilawetê wî jî xêr e. Lê belê sunnet ne wisa ne, hedîs ne wisa ne. Hedîs lafzê wî ne mucize ne. Xwendinê wî tilawetê wî bi xwe yani ne ku ne ne ew ke ne. Lê belê sunnet yanê ew kê dibêjî Îmam Ewzaî ye. Ew jî feqîhekê meşhûr e. Dibêjî îhtiyaca Qur'anê ji ba sunnetê li ba sunnetê ji îhtiyacê sunnetê ji ba Qur'anê zêdetir e. Ev gelek muhim e. Ez dibêm dergî tekrar bikim. Yani dibêjî îhtiyaca Qur'anê li ba sunnetê ji îhtiyacê sunnetê ji ba Qur'anê pirtir e. Dibêjî. Lewra deme ev tê mane tê vî maneyê hedîsê pêxemberê me ke çî gotbî ew jî her wekî perçeyekî Qur'anê ye her wekî Xwedê Teala wî şekî dibêjî. Ayetekê dî jî heye. Ayetekê dî jî heye. Destûre bê ez dixwazim vî jî bêjim. Wala ayet zaf in. Sê çar em yekî bêjin ev gelek muhim e. Dibêjî وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمره. Dibê deme ku Xwedê û Resûlê Xwedê Teala meseleyek de, mijarek de hukm kirin. Belê. Çî mumin, çî mêr, çî jin ji wan re heqê tercîhê tune ji xeynî teslîmbûnê. Ve men ya'sillahe ve rasûlehu feqed dalle dalalen mubîn. Kî bêemriyê Xwedê bike, îsyanî bike, ji Xwedê û Resûlê wî re jî lê bide. Resûlê wî re jî Divê ew eşkere ketiye dalaletekî eşkere û zahir. Heta ayetekî dî jî heye em ez dixwazim zû bêjim. Wela we rabbike la yu'minuna heta yuhakkimuneke fîma şecere beynehum welhasil ayet dewam dike vî dibêjî dibê wellahî Xwedê Teala son dixwe qesem dike bê wellahî ya Muhammed yani tiştê ku naberê wan de meselê ku ketine stoyê hev îxtilaf çêbû heta wî meseleyê ji te re bînin tu hukm bikî û wî hukmê te heta tam bê şek û guman teslîm nebin, heta wî demê teslîm nebin ewan îmanê îmanê wan tam kamil nebûye dibêje. Hêjayê min Celal Keçelî mesaj şandiye Xwedê jê razî be. Ewî jî gotiye sebebên kesên ku ji Qur'anê bawer dikin dibêje esil Qur'an e sunnetê em lê narênin dibêje sebebê wî ji sirê sirê nivisandiye Xwedê jê razî be. Gotiye ji ber ku yek ji wan sebeb ew e ku tirsa Xwedê zaf dilê wan de bi cî nekiriye. Yek ev ez ce sebebek. Sebeba dinê gotiye ku ji bo şan û şohretê gotiye. Yani ji bo em bêjin warê xwe, ji bo qoltixê xwe, ji bo ciyê xwe biparêzin. Behsa vê yekê kiriye û geleka nivisandiye ewî jî. Mesela behsa hinek tefrîqayên ku dixwazin İslamiyetê têxin bin zehmetiyê gelek nivisandiye Xwedê jê razî be Celal Keçelî. Hêja min di vir de Mesela ew ê çawa çareser bibe? Divê meriv bêguman berê xwe bide Qur'anê. Divê meriv Qur'anê bixwîne lê meriv fahm bike bê ka çi dibêje. Ez bawer im xetaya me jî ev e. Ez cana di bernameyê de dibêjim, dibêjim di dinyayê de pirtûka kîtaba ku herî zêde tê xwandinê û tê firotinê Qur'an e. Belê. Kitêba. Lê ya ku en zê nayê fahm kirê mixabin Qur'an e. Di vir de ez bawer im kêmasiya me û çareserkirina vê mijarê xwendina Qur'anê û fehmkirina wê ye. Belê, Çi dibêje jê min? Gelek muhim e. Yani em bêjin, belê em bêjin yani sünnet inkar nekin, fonksiyonê sünnetê zaf e. Ku mirov sünnet inkar bike, İslamiyet namînî, dîn namînî, Qur'an namînî. Lê ev nayê manê ku Qur'an jî gerek e mirov îhmal bike haşa. Yani Qur'an kelamê Xwedê Teala ye, mesaj e. Hedîsek de diborî kesê ku Qur'an bixwînî her wekî bi Xwedê her wekî bi Xwedê re xeber de ne kelamê Xwedê ye kelamê Xwedê ye. Ji bo nîvî qasî kesê ku Qur'an bixwînî her wekî bi Xwedê re xeber de. Vêge bê teşbîh eger hikûmdarek. Bê teşbîh. Hukûmdarek ji yekî re nameyek, mektûbek bişeynî. Bêjî heşte re tu ji vî eger tu tu baweriyê te ji min tê divê tu van tiştê henê pêk bînî. Eger jê re bişeynî û ew kesê henê û eme fêm neke û bavê jî qûnçikek bavê jî qûnçikek û fêm neke tu ew kê wî heye. Tu mane ji bo nivî rîsaletî heye. Yani mirov mektûbek jê kî re bişeynî û ew fêm neke em bavê jî ew ke. Ya Mirov bêjî me Müslüman im ya mirov ne Müslüman bî Xwedê muhafaza maazallah. Mirov ne Müslüman bî ji xwe wî demî çitek mirov ne mecbûr e bawerê Xwedê. Eger ku mirov bêjî em Müslüman im divê çitê Xwedê û pêxember emir kirbî mirov pêk bînî. Kelamê Xwedê Teala Quranê pîroz Xwedê Teala ji me re mesaj şandiye ji bonî ne ji bonî axîretê me tenê ji bonî dûn dîn û dinyayê me tanzîm bike dîsîplîne bike. Yanî Îslamî ji bonî wî em mecbûr in ew mesajê ji me re hatiye ku kelamê Xwedê ser Cibrîl ê Emîn wasitê Cibrîlê Emîn û awayekê mutewatir ji me re hatiye em mecbûr in wî mesajî fêm bikin û em wî tetbîqê heyatê xwe bikin. Saeta te xweş mamoste mala te ava be em ê sohbeta xwe dewam bikin koma Mîraç jî li gel me ye. Birakên ezîz ka hûn çi dikin we çi hazir kiriye ji me re hûn ê herî dawî çi bêjin ji ber ku dema me jî hindik ma. Belê. Saeta we xweş. Temaşevan hêja dema fitarê dewam dike li ber gola Xelîlurrehman li bajarê pêxemberan dewam dike. Îro mijareka me muhîm her wan bi vê derê xeber didin. Me got heta dema fitara Rihayê hêviya me ew e ku em di wê em ê di wê hişmendiyê de ne ku em xêr û bereketa başiya Remezanê li vê derê bilind bikin. Her wiha her rojî bi mijarekî em li gel hevdû ne. Hêvî dikim bi dilê we derbas dibe bername. Mamoste ez ca ez dixwazim tiştekî ez bipirsim ji te. Malûm e cana henek tişt dibin em bêjin li dijî meriva tişt dibin meriv bertekê xwe yani meriv tepkiya xwe nîşan nede ro ser de derbas dibe wext ser de derbas dibe eke ew dîsa were pêşiya meriva ew li meriva rûdinê êdî yani meriv wê nebaşiyê wê tiştê Di wê destpêkê de wê berteka xwe, wê tepkiya xwe cara duduya, sisiya meriv nîşan nade. Cara sisiya, çara êdî dibe normal dibe, normalîze dibe. Ez bawer im di vê meseleya ya ku kesên ku sunnetê înkar dikin, pêxemberê me hedîsa înkar dikin, divê meriv bertekeka tund nîşan bide da ku ji meriva rûnenê. Cara duduya, sisiya li meriva rûnenê, me nebêje wela ev normal e. Divê ew kesên ku ev tiştekî wisa hate cem wan divê vê aşkere zanibin ku Quran çiqas heq be, sunneta pêxember û hedîs jî pêxemberê me jî riya wî jî tiştê ku gotiye jî ew jî bi vî rengî heq in ku me gava dinê me behsa ayetan jî kir hêjeyê min. Di vir de meriv çi dikare bêje di dawiyê de hêjeyê min? Ev şî vî bêjim yani em nabêjin hedîs hemî komple dê mirov qebûl bike. Nav hedîsa daîf heye, mewdû heye, evê ku nerast hene. Evê ku alimê me Xwedê ji wan razî bî rehma Xwedê li wan bî înşallah. Yani emekekî ecêb danîne heta hedîse je vekine. Bertekê me li vî ye tepkiyê me. Yani ku mirov ciyê xwe de rûnê wala ev hedîs sehîh e, ev mewdû e, mîrac tune, îsra îsra ew e ku Xwedê tune Xwedê Teala pêxemberê me ji Mekkê ciyek bûye, ciyek nêzîk bûye biriye wê derê. Ev tune, şefaet tune. Yani ev çitê henê ku mirov nexasim însanê ku ne pispor bî jî Ne agahdar bî jî yanî ne texassusê wî uzmanlık alanı yê ew bî jî xeber dide. Piştî ku ço lêkolîn kir, behsa xwe kir, araştirmîş kir, hinek tişta ew bî ev ilm e. Em jê tiştek nabîjin. Lê ciyê xwe rûtinê tiştek nizanî belkî tu bêjî dê vî ayetî mane bike, vî hedîsî bixwîne. Nizanî ê li belê bi gorê tiştî ji nefsê wî re, ji aqlê wî re tiştek ku xweş tê wî qebûl dike. Pêxember Xwedê Teala ji pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêjî ve inneke leala xuluqin azîm. Tu ser exlaqekê mezin î. Bê dibê ya Resulallah leqed kâne lekum fî Resulillahi uswetun hesene me re dibêjî. Bê ji we re ji pêxember de usweyê hesene yanê mînakekê sipehî heye. Nimûneyekê îmtîsalekê nimûneyekê sipehî heye ji me re dibêjî. Lê binê re xwe pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem Hinek tişta yetkiyê wî yê helal û heramkirinê jî heye bi izna Xwedê Teala yanê. Xwedê Teala ew hinek tişta helal ji xwe gorê fiqhê usûlê şari Xwedê bî jî şari'ê mecazî ji pêxemberê me re jî dibêjin şari ew tişt e ku qanûna tînî helalî û heramî dikarî bînî mecazen ji pêxemberê me re sallallahu aleyhi ve sellem tê gotin ez divêm vî bêjim ev hedîs gelek muhim e. Pêxemberê me her wekî her wekî mucîzeyek nîşan daye dibêjî nebî nebî ku rojek were ku rojek were û pale xwe awsa bidine koltuxê û bêjin û vî bêjin û bêjin heçî ji me re ji me re Quran muhim e. Çi tê Quranê de emrê Quranê de hebî em qebûl dikin, çi tê ku tê de tune bî em qebûl nakin. Pêxemberê me dibêjî ez we ser vî rewşî ser vî halî nebînim. Çi tê emir bil çi tê emr û nehyê Xwedê Teala hedîsa de jî sunneta de jî heye. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem beriyê bi 1400 sal vî dibêjî. Bê ne ku ûn palê xwe bidina koltuxê rehet bêjî wela çi tê Quranê de heye ez baweriyê pê tenê tînim. Lewra hedîs jî hene ew kê başqe jî hene. Hedîsekî dî de Pêxember me sellem Musa emir dike. Dibê ew qamê we yê pêşî ji bo ku zaf gelek pirsa pirs kirine û ji bo ku derheqê pêxembera de îxtilaf kirine çone ew kê zarar dîtine. Ûn jî derheqê pêxemberê xwe de lazim em derheqê pêxemberê xwe de em îxtilaf çitê ew em îxtilaf nekin. Yani Tiştê Xwedê û Pêxember gotiye her du yek in, ser sera ser çava em ê qebûl bikin, em ê Quranê pîroz ji me re muhimtir e, em ê wî jî bizanibin, ê lê belê em ê bizanibin Quranê pîroz bê hedîs bê sunnetî nayête fêhmkirin, em ê sunnet û hedîs jî em ê bizanibin, em hemûya nabêjin îlahî hemî jî ew kin, lê bila nêrînê me nêrînekê bilimsel, nêrînekê ilmî bî. Nêrînekê ji bo meslehetê misliman e mirov binêrî. Vêga em binêrin ev çê ku tê gotin Ka çi meslehetê wî ji Mislimana re çêbûye, çi feydeyê çêbûye? Ji xeynî ku Mislimana berdine hev, em sosyal medyayê de dibînin, ji bo ku berdine hev, wan hicûmê hev bikin, bikin neyarê hev. Û fesadî zêde bikin tu menfaetî heye? Menfaetî tune. Hêje mesela İmam Azam, mesela İmam Hanifi dema ku ew hedisan diniqîne yani kîja hedîs sehîh em dibêjin ya li gorî mesela mantiq jî hereket kiriye. Yani li dijî Qur'anê divê nîn be? Yani divê uyguna yani li şiklê Qur'anê û herwa emrê Qur'anê li gel wî be û bi mantiq jî. Tu çawa vê meselê dinêrî? Tiştekî muhim ku ez vî bêjim lê bine ev gelek muhim e. Belê İmamê Cüveynî İmamul Haremeyn Seyyid İmam Gazalî ye. Dibêjî nas yani ev hukmê olayê heta vukuatê heta roja qiyametê tê waqe bi milyonan ne wisa. Bê nas yani Quran û hedîs. Bê ji wî ancak sadah 10 cewab dide. Sadah 10. Sadah neh nehwê sadah not mirov çi dertînî mirov aqlê xwe dertînî. Aql kîja mirov qiyasê dertînî, mirov maslahetê dertînî, mirov istidlalê dertînî, mirov orfê dertînî. Yani belê aqil, mantık, İslamiyet, dini İslamiyeti dini aqlê ye, dini mantıqê ye. Sada nehwê du pênc gereke çit maqul bin were zanîn. Lê em vî dibêjin, yani em dibêjin belê wisa e, lê belê ev nake lazimê xwe ku çitê aqlê mirov qebûl neke hemî çite mirov red bike. Aqlê mirov Xwedê jî bawerî çitekî subjektîf e, çitekî qelbî ye. Mirov nikarî vî îsbat bike. Cennet jî wisa ne û cehennem jî wisa ne ev çitê hene çitê baweriyê ne. Ji bonî wî welew kî fikr û ramanê mirovê bi taybetî hebî bire mirov hemberê birayê xwe û hemberê fikr û ramanî bire biçek mirov edeb bî bire mirov hurmetkar bî de ew kê me ev e. Yani tu manî tune ev çand û mîrasê İslamiyetê mirov heme hemiye xirab ke. Ez benî xirabkirin rehet e. Avekirin zehmet e. Ez karim xirab kim, ez karim ev ev mamostê ku dernakim van tişta dibêjin. Ez jî wekî wan bêjim, ez jî werime naskirin û popüle xweşê min here. Lê bile mirov alê alê çêkirinê bî. Eger heq tiştê xelet hebî, em ê hemû bi awayekî spehî bêjin, ê li belê em nake lazimê xwe ku tiştê ku hemî heye em hemiye darbek da em eme bavêjin û em bêjin wala ev İslamiyetê de tune. Macit Hoca mesela li Suudi Arabistanê çawa ye? Yani em bêjin hedîsên ku li wê derê sunneta pêxember. Mesela li gor em hinek gelek hedîsan mesela Buharî û Müslim. Em ji wextê ku Buharî Müslim e em dibêjin hedîsên sehîh in yani. Li Suudi Arabistanê, li Hindistanê, li Misrê rewş çawa ye? Li wê derê çawa ye? Walla ez vî bêjim. Yani inkarkirin ew jî Walla ev vî bêjim yani Xwedê Xwedê ji me Müslüman standiye. Mirov Suudiye mirov Suudiye distînî dinêrî yani Suudî ji xwe re her wekî sîstemê Wehabîtiyê standiye û bi gorê wî sîstemê çi tê ku ew bî qebûl dike tiştê red dike û kesî jî nas nake û Müslüman e nakê vî derdê Müslüman e îcabında îttifaq Amerîka re jî dike nabêje. Ê me çawa ji binî derkevin ê jê min? Dinêrî şiiya mirov dinêrî mesela mirov şiiya dinêrî ince ev tiştekî dîye û neyarê hevin. Yani ev tefrîqa ev mijarekî meseleyekê tefrîqê ye hemî ümmetê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ku sa belav bûye perçe bûye û sa rezîl bûye. Tu dîrokê de tarîxê de ümmetê Muhammed hewqa rezîl nebûye. Belê herba kirine ile belê bi xeyrê Müslüman re herb kirine. Vî şeklî ku Müslüman hev re herb bikin bine neyarê hev, hev kujin, kuştinê wan, şarjêkirinê mirîşka jî rehettir bî tu dem xusa nebûye. Hêje me ev îttifaqa me çawa çêve? İşte ittifak Bediüzzaman cane dibêjî yani bahsa reçete ittifakê dibêjî, dibêjî ittifak asgarî müşterekte mirov ittifak. Yani her kesek îtîqadî heye, bawerî heye, fikrî heye. Asgarî müşterek tiştê ku em hemî pê îman tînin, mirov wî ittifak qebûl bike, Xwedê, hebûnê Xwedê û pêxemberê me û Quran û hemî vî qebûl dikin. Tiştê dî jî bile mirov neke meseleyeke îmanî. Yani ne mesele îmanî ne. Yani çitenek çitene ku mirov inkar bike qebûl bike ev nake lazimê xwe kufur. Ê li belê em çi dikin? Mesela şiî dibêjin ehl beyt îman anîn ehl beyta re rukne îmanê ye. Ku tu sa bêjî ev îmanê hemî kafir bî. Tu sa nebêjî. Em hemî çaw Seyyid Mele Xelî jî dibêjî kesê û İmamê Xezalî jî dibêjî bê kesê ku berê xwe bidine qiblê wan tekfîr nekin. Eger ku Müslüman berê xwe bidine qiblê û asgarî müşterek eçawa dibêjim ne ku hemiya de asgarî müşterek. Asgarî müşterek çi ye? Daruratê dîniye. Ew ê ku ji dîn zarurî olarak em hemî mecbûr in tu Müslüman aynî şekil fêm bikin. Ev şey ku muhkem in. Yani nayetine yorumlamış. Hemî vî qebûl kin. Tafsilata da lazim e van çite nekin wekî meseleyekî mijarekî îmanê. Eger bikine meseleyekî îmanê ev êdî tê bêjin ne mûmin in, tê xwînê wan jî helal bikin, birçiya jî bimirin, bibexşîne, geber jî bibin, nakevinin derdê wan tê ev rewşê ku vêge hatiye serê me hemî ji vî tiştî çêdibe. Yani hêje em tiştê ku ez ji vê gotinê û ji vê bernameyê ji van axaftinê xwe em fam dikin. Îtîfaqa me heke tune be, îtîfaqa me ku wek Saîdê Nûrsî jî her wiha dibêje, îtîfaq em nekin, em ê biçin yek bi yek ku Cîgerxwîn jî vê yekê jî bi awayê Kurda jî her wiha dibêje. Yanî îtîfaqa me bêguman bingeha Quranê, bingeha sunnetê ye. Bi qelbê xwe, bi hişê xwe, bi îtîqada xwe, bi Quranê, bi alimên ku van hedîsan wisa wek bejingê bi li gel hedîsekî bi salan çûne vê rastiya wê seferên dirêj ke rastiya wê her wiha hanîne ziman divê meriv baş bixwîne ev kesên ku van van nîfaqa jî dixin nava meriva divê meriv wan jî baş zanibe. Gelek muhim e. Gelek muhim e lê binêre du heb çiyayê mezin. Mezin mesela bêjin ku mirov were kişandin mimkun bî wekî hev bin. Newsa wekî hev mesela bêjin bila milyon ton abî. Tu kekûçek kevrekê piçûk deyîn ser wî dî te ew êdî wî galib bike. Yani ev çitê henê jî ku vêga em bêjin bire mirov evê ku bê heme Quran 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 derdê me çi ye? Derdê me ne şexsê wan in. Em ji Müslüman hemiyet xwazin. Ev jî wiha renge dibî sebebê îxtilafê. Bî sebebê nîfaqê ji derve ve xaricen ve ku mudaxele çêdibî hebî şeklî Müslüman dikevine stoyê hev û ev perîşan dibin. Dest xweş. Akademisyen Macid Sevgilî îro mêvanên bû. Xwedê pêxember ji te razî be hêjayê min mala te ava be. Bi diayekî înşallah me xilas bikin wisa nêzîkê deqeka me maye. Temaşevanên hêja îro jî hatin dawiya bernamaya xwe rojeka din jî xilas bû. Rojeka rehmetê heta saleka din îdî tune. Îro roja daha bû. Em destê xwe vekin ji vê roja muşerif re em bêjin amîn înşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbî heçî vî rojê me girtiye mêjê ku em dikin îbadetê ku em dikin tu qebûl bikî ya Rabbel Alemîn. Amîn ya Ya Rabbel Alemîn tu hem dunyayê hem axîretê de xweşî bidî me bidî Müslümana hemiye ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbel Alemîn tu vî Müslümana vî zulm û bin destê zulm û zoriyê tu dernî Müslümana muweffeq kî înşallah wan ezîz bikî. Me bigerînî ya Rabbel Alemîn ji agirê azad bikî. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. حي على.